I'm back again to my channel. To guys, ecche mui ecchong ole ama mondirot ba ama hiyongot. Te ecche tomare ama mondiran degeballa jangor. Te bekkunore hojoli gorongor, te mo page-o judi follow gocche no tele follow guri do, te aro ei video bo ekka share guri do, jere nahi onyo adamodo jai para, te hoito tumi ama mondiran no dego, te senela mui ecche ama mondiran degeballa jangor. Te ecche do mane bhante nei, bhante bo ole Demagiri jeye, senela bhante bore no deba, te ekko soromon age Tojongulottun, te idu thai. Te senela guys, hoda. To finally guys, mui ikkunu mondirot lungonge, ama mondiron, te tumi so, ama mondiro area bo dol ne dol ne. Te iben je dego nahi, iben je dego, enuju ole mane soromon ba dura adamottun judi gorba gorbi ejon mane enuju thandi tara. Te hakkene bidiredi en sebo, akke baredi ni degem tomare. Te picchendi je ekkan dego enuju, iben ole mane bhattan enuju, iye kitchen en ai. Te aro picchendi bor guri ekkan dego, siyen ole desona holan. Te se pariba ama mondiran ikkunu mane mui uguredi ecchong, ugure talabot. Ebo mane enuju, ibe ebo mane sara noi. Te iben je ojol mane tinno tala dego, siyen ole mane ba ami Chakma hodadi badi suk hoi di ai. Te ibe ebo sara noi. Ei ebo dole dale sara noi. Mondiro sukkottun hi hi dege? Te guys, so, mane aa mondiran henjan lager tomar, dol ne dol ne ama mondir area bo, comment guri janeyo. Te aro mane mui tomare Buddho hatto degem, ami jon nahi Bhogobanore prarthona guri. Te ibe ole amar Buddho hatto bo. Ibe ole ama Buddho hatto bo ai de. Mane ibettun ami Bhogobanottun bor mageyedi ai enuju. Te iben se dego nahi, enuju mane tala macche guri de, siyot ole bhante tai, te ecche nei. Te Demagiri jeye ama bhante ecche. Te tumi dego ama mondiro bo henjan lage. Te ibe olode amar mane Jolo Buddho. Te ami ibet iye batti ange age do mane sorat jabore, te ikkun ole bek jagat jagat oye.